Mông anai gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing Jrai New Free, thư kơ ană ƀôn sang ta grăp rĭm mông. Ră anai gơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê. Yua dah gơmơi ƀuh djŏp tơpul mơnuih, Jring Jrai Đê Bahnar wơ̆t kơ tơpul Yuan kơ lu ană ƀôn sang ta tŭ kơdŏp laih dơ̆ng hăng tơlơi tlaih čun kơ bruă tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, tơlơi abih bang gơmơi pơdah hăng tơlơi yơh tơlơi anai. Hăng tơlơi yơh tơlơi anai lĕ, hăng đa ƀuh bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi lu kơ tơlơi kơ bruă, Yuan pia thắc mắc kơ bruă wê kơ tơlơi rŭng anai. Khăp ñem ƀuh kơ lăng tơlơi kơmĭt. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi rŭng ƀơi anih lŏn čar Dak Lak anŭn lĕ, lu mơnuih đa huĭ. Đa lĕ ƀuh ta ngă anai Mi ƀu tŭ ôh, đa ƀuh ta ngă anai ƀu găl tơlơi phiăn quốc tế ôh. Yua anŭn ta dlăng yơh. Đa dơ̆ng lĕ anŭn anăp anai arăng sư yơh, ƀing arăng sư, arăng pơnah pơdjai abih yơh, ƀing 190, 90 čô anŭn. Arăng kiăng pơdjai yơh, blan 11 arăng kơ thâo. Anai ƀing ih krăp dlăng yơh, tơlơi pơhiăp anai lĕ ta ƀuh jing tơlơi ngă anŭn ta ƀu thâo kơ ta pô či ta ngă brơi arăng đôč. Anŭn ta ruă ruê kơ abih bang bruă tơlơi hơdip mĕt wa, ta hơdip lŏn ala anai. Tui kơ hmâo ruă ruê lu wơ̆t ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đôč. Tơdah ta ƀu nao, ƀu djơ̆ arăng thâo brơi ta, brơi ta thâo hlâo. Tơdah ta lĕ kơ Mi thâo brơi kơ ta, ta ngă yơh. Mi ƀu hmâo hưt ôh. Lŏn ta pô, hmua ta pô, sang ta pô, ta khŏm ngă. Arăng ƀuh thâo krăn ta khŏm khăp lŏn sang, khăp hma pơdai, khăp sang anŏ kơnung djuai ta. Arăng tŭ ơn ƀu đôč. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn kâo hmư̆ lăng kơ mĕt wa ană tring plơi pla ta lăp dah ruă ruê. Arăng tŭ ư ôh. Ta krăp dlăng lăng. Anŭn kâo pơmĭn dleh mơ̆, kơ tơlơi pơmĭn mơsĕ anŭn ayŏng adơi. Tơlơi krŭ. Yua mơ̆ Mi brơi ta krŭ. Mi Prăng ƀu brơi ta krŭ ôh. Ta krŭ lĕ yua arăng tŭ juă ta pô yơh, ta ngă ta pô, dah ta pô. Tui kơ mơi ƀuh mơsĕ anŭn. Anai hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla dŏ čăt rơngiao dih, mah Juan ñu lĕ, ñu lĕ kâo bình luận kâo, ƀing ih krăp dlăng yơh ñu lĕ, blan 11 arăng sư pơdjai abih yơh. Ƀing ih soh, pơdjai mơnuih ñu lĕ. Phrâo ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi ñu pơhiăp. Anai blan 11 tơdah arăng sư blan 11 anŭn lĕ. Arăng ƀu thông qua luật quốc tế ôh. Arăng pơdjai abih ană Jrai tơm ta ñu mă anŭn lĕ. 80 tơm čô anŭn lĕ hiư̆m pă. 80 tơm čô hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ arăng pơdjai sa ƀing arăng pơdjai wơ̆t ană biă ñu mơ̆n pă anih lŏn čar Việt Nam dih brơi ih thâo ană tring ƀôn sang. Tơdah ñu kiăng luật kiăng tơ yơh luật quốc tế tơdah ih soh. Tơdah kiăng tơ ñu kiăng soh. Ƀu djơ̆ ta soh, ñu, tui mah Juan ñu kiăng soh anŭn. Arăng pơdjai wơ̆t ană biă ñu, kơnung djuai ñu. Anih lŏn čar Tây Nguyên dih. Kơnơ̆ng hơčô ñu mơ̆ kơ dŏ pơ Mi dih tlaih hĭ. Anŭn kâo bình luận kơ lĕ tơlơi mah Juan ñu lĕ. Ta ƀuh lŏm ta, ră anai. Ta ƀuh kơ tơlơi pơmĭn kơ ñu hiư̆m pă lĕ, ñu čih anŭn kâo pô kâo kiăng răk lĕ kơ tơlơi ñu čih. Hăng ƀuh mĕt wa. Ñu bình luận kơ trang mơi. Anai, ñu bình luận anai. Anai kâo răk ƀiă mĕt wa, kâo tơlơi mă plet, mah Juan anai ñu bình luận kơ lĕ kơ trang mơi đăng dih. Anai. Brơi ƀuh klă anai. Anai yơh. Anŭn ñu lĕ ră anai, kâo tơlơi đaŏ, Kâo yơh thâo tơlơi noh amôn mă lư ah ñu lĕ. Abih bang mơnuih amăng rŏng lŏn tơnah anai đuaĭ tui yang sat djơ̆ ñu lĕ. Đuaĭ yang sat djơ̆ hmâo sô. Samơ̆ kơ anai dơ̆ng kơ ñu bình luận dơ̆ng. Tơ ñu lĕ anai dơ̆ng. Anai. Anŭn mơi brơi ih ƀuh kơ tơlơi pơhiăp hăng tơlơi pơmĭn tơ ñu, ñu pơhlao, ñu pơmĭn hlao, ñu pơhiăp, ñu hmâo thâo krăn kơ ñu pô hlơi. Yua tơ anŭn yơh. Kơ tui hlơi ñu kiăng lĕ. Anai ñu lĕ ƀing gih ƀu thâo sa mta hơget hơget ôh. Khi nào ra tòa ñu lĕ, chúng mày sẽ thấy sự chết đó nhé. Tháng 9 này, Tổng thống Mỹ Joe Biden đến thăm Hà Nội xong thì đi họp tại G7 Ấn Độ. Anai mă Yuan čih anai. Anăp anai kah ñu lĕ thâo yơh kơ tơlơi arăng pơdjai yơh kơ tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta. Mă Yuan čih anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng arăng pơdjai tơm pluh čô hiư̆m pă ană ƀôn sang Tây Nguyên tơpă ngư mơak mơ̆. Mơ̆ng anŭn anai wơ̆t ană čô ñu yơh rơmă. Yua dah ană čô ñu arăng yap Dêga mơ̆n, arăng mơ̆ yap Yuan mơsĕ hă ñu ôh. Anŭn brơi ih ƀuh klă anŭn ring ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă ta ngă. Arăng lĕ soh tơ mơ̆ bruă ta pô ta hmâo soh ôh. Anai lĕ soh, kâo ủng hộ 100% abih ană ƀôn sang ta tơpă ôh dŏ hăng Yuan. Ta dŏ huĭ dơ̆m ih huĭ dơ̆ng. Ih dŏ kiăng ngă hlŭn dơ̆m ih dŏ kiăng ngă hlŭn dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi tơčun, kơ tơlơi ruă ruih kơ ană ƀôn sang brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua mơsĕ anŭn yơh, ta ngă bruă, ta anăm ngă brơi kơ arăng. Mrô sa ta ngă kơ ta pô. Mrô dua arăng lăng bruă arăng. Brơi ta thâo ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn kah ta tui yơh ta ngă bruă. Dah lĕ ta ngă brơi kơ Mi, ngă brơi kơ Prăng, ngă brơi kơ Yuan, kơ tŭ yua kơ ta. Ƀu hmâo tŭ yua sa mta lĕ kơ ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi yơh lĕ pơkơjăp kơ ană ƀôn sang, mrô sa ƀing ih anăm rŭng ôh ană tring ƀôn sang ah. Tơlơi tui ta hmư̆ mơ̆ng thông tin báo chí, tơ kâo hmư̆ kâo tui ĕp kơ ƀuh kâo hmư̆ ayŏng adơi ta mơ̆ ruă ruih. Lĕ lăm mơ̆ng đài Á Châu. Kơ đài Á Châu mơsĕ kơ mơi anŭn mơ̆. Đài Hoa Kỳ mơsĕ kơ mơi anŭn mơ̆. Mă thông tin kơ ƀuh hmâo chính xác ôh. Mă mơ̆ng tui mơi mă thông tin čar ngao. Thông tin mơi mă mơ̆ng čar Việt Nam yơh, kơ lĕ chính xác minh bạch. Kơ tơ chính xác minh bạch, hmâo mơnuih hyu kuai anai. Hmâo mơnuih hyu djăp plơi anai plơi adih mơi thâo. Mơi hmâo anăn, hmâo pô, hmâo rup. Chính xác anŭn. Pơ thông tin mơi mă thông tin mơ̆ng nước ngoài mơ̆ng tui ñu, ƀôdah Trung Quốc, ƀôdah Biển Đông. Mơi kơnơ̆ng ôh hmư̆ mơi ruai tơ arăng đôč. Ñu chính xác, ƀu hmâo chính xác ôh. Arăng ƀu ƀlŏr tui mơi ƀlŏr tui mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn thông tin lĕ đài Á Châu tự do hmâo pha ria lăm mơ̆. Đài Á Châu tự do ñu thua kơ ta teh tin tơ yơh. Yua kơ ƀai ñu thua. Ñu lĕ kơnơ̆ng ñu hmư̆ kơ arăng đôč, trung gian đôč. Tui mơi hiư̆m pă, tui kơ mơi pô pơdơ̆ng kơ tơlơi asăp anai ruă ruih kơ mơi hmâo ayŏng adơi pơpla đuaĭ hyu hmâo rup pơit. Leh tơ plơi anai plơi adih mơi thâo. Yua anŭn mơi khẳng định, mơi thông tin, mơi chính xác minh bạch. Yua anŭn mơi pă. Yua anŭn tơlơi lĕ anăp anai lĕ tui plơi pla ta mơ̆ ruai. Plơi anŭn ta hmâo tơlơi rơngot hă, hmâo tơlơi rŭng hă, hmâo tơlơi rơngot hiư̆m pă ta anai. Tui kơ ƀuh ta anŭn tơlơi rơngot tơ bruă arăng. Ta tơlơi mơak nanao yơh. Yua kơ tơlơi mơak nanao. Tơlơi mơak nanao yua ta ngă leh. Pơ quốc tế lĕ, hiư̆m pă luật quốc tế. Ñu pơkra ƀu kơnăl phŭn ñu. Anŭn yơh tơ. Bruă ñu, bruă ta ta ngă. Ƀu djơ̆ ôh Mi djă brơi nao tuh brơi kơ sat brơi ih ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ ôh Prăng pia nao phao brơi nao ih ngă hmâo. Ih ngă ih pô. Yuan hlâo ñu mă lŏn ala tơpơngư ta ñu thông qua luật quốc tế mơ̆. Yuan ñu hmâo thông qua luật quốc tế ôh hlâo ñu mă lŏn ih. Hlâo ñu pia mơnuih Yuan mơ̆ng miền Bắc tih hiư̆m pă. Ñu tơña anai tổng thống Mỹ Joe Biden mơ̆ hă. Ñu hmâo tơña tổng thống Mỹ ôh, hmâo tơña tổng thống Joe Biden, ƀu hmâo tơña tổng thống George Bush, ƀu hmâo tơña tổng thống Donald Trump ôh. Tui hlơi ñu kiăng tuh yơh lŏn ih. Hơi mă mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tih miền Bắc anai tuh pơ anih Tây Nguyên tih. Ñu hmâo tơña ôh. Pơ ta anai lĕ ur krao ta, ta soh mơ̆. Luật quốc tế ƀu djơ̆ ôh. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ anŭn, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kŏ tlô anŭn. Ta ngă bruă, ta ngă bruă kơ arăng hă, ta ngă kơ ta pô, hma ta pô, lŏn ala ta pô, ta nao ta pô yơh. Tui kâo hmư̆ kâo phản đối 100% kơ bruă hlơi pô ñu lĕ soh. Kể cả luật quốc tế ñu lĕ soh kâo ƀu ư lĕ mơ̆. Yua hơget, yua kơ thâo mơnuih, tất cả tuyên ngôn độc lập, hmâo pơdah laih, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Pơ ta anai tự do ƀu hmâo, bình đẳng kăn hmâo. Lŏn ala ta phŭn ta người dân bản địa laih. Arăng nao mă lŏn ta, nao gŏ lŏn ta. Ăt lĕ ta soh mơ̆, hiư̆m pă ta soh. Ta nao wơ̆t plơi pla dih hă. Tui anŭn yơh met wa. Tơlơi anai abih bang bruă brơi ta hŏk mơak nanao. Bruă ta ngă kiăng laih. Tui ruă ruai lu ayŏng adơi plơi pla ta ruai tŭ čăt kơngiao đơi mơ̆n ta ñu. Ta anai, dleh yơh, arăng glăm, brơi kơ trŏ yơh kơ ta. Tơlơi anŭn, tơlơi ur krao anŭn, tui lĕ Y Duen Buôn Dap, hmâo lu ayŏng adơi ta, met wa khua mơtuan ta, Y Bli, laih dơ̆ng lu, kâo ƀuh ayŏng adơi ta, ƀing ñŭp gơ̆ nao. Ƀing Liam gơ̆ nao kâo ƀuh. Kâo ƀuh rup thŭm dŭm nao kâo thâo anăn anŭn gơ̆ lu mơnuih ta lu ayŏng adơi ta nao. Dŭm kâo thâo anăn anŭn, kâo răk đĭ, brơi ih ƀuh klă, kâo thâo. Hmâo ƀiă kơ anŭn hơrơpâo, hơrơpâo. Thâo. Laih dŭm tuh čô nao, kâo thâo. Dŭm tuh čô nao lĕ ƀing anŭn lĕ kâo thâo dŭm čô đôč anăn kâo ƀuh đah. Čơ ñu theo kiăm màn hình camera rơkuai anŭn kâo ƀuh anŭn kâo lĕ ră tơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ mơi bơni pô dih mơi, mơi bơni hăng tơlơi bruă mă djơ̆. Ƀu djơ̆ mơi bơni kơ bruă mă Yuan lĕ ƀu djơ̆ anŭn ôh. Yuan lĕ ñu ƀu djơ̆ nanao ñu, ñu mă lŏn ih, ñu lĕ ta mơ̆ soh, ñu pơdjai sang anŏ ta, ñu lĕ ta mơ̆ soh bruă Yuan anŭn. Ƀu djơ̆ luật quốc tế lĕ, luật quốc tế lĕ ñu năng, ñu mă bruă ñu lăng pơñen. Pô tlah kơđi ta. Ñu kăn lĕ Yuan soh, ñu kăn lĕ Jrai ta soh. Anŭn mơ̆ng anai ta kăm lăng. Brơi tơ ñu xét xử, abih bang bruă công bằng. Msĕ hăng kơnơ̆ng anŭn dua gah ñu thâm tự ñu ƀuh yơh. Kơ ƀơi soh ƀơi. Tơdah ôh hmâo apui hiư̆m hmâo săp. Dŭm pluh thŭn ta tơdip ñu. Ih giám sát lăng lŏn ala tơpơngư ta. Ƀuôn sang ană Jrai kơ, Jrai ƀai. Mơ̆ng ta ñu Đêga ta. Laih dơ̆ng sang Yuan hăng sang ta hiư̆m pă. Ñu msĕ mơ̆. Yuan ƀu kiăng kơ hiăp lu kơnơ̆ng arăng lăng mơ̆ ñu dŏ lŏn ta anŭn sang ñu pha sang ta pha ih ƀuh. Chính thức ƀing ñu ih ƀơ̆ng lŏn ala ană ƀuôn sang ta. Ƀu sĭt Tây Nguyên ñu mơ̆ sĭ ƀơ̆ng ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai lĕ dŏ huĭ kơ arăng lĕ ta soh. Dŏ huĭ ta lĕ soh luật quốc tế. Hiư̆m pă luật quốc tế, hiư̆m luật ñu thâo mơ̆. Ñu ƀu thâo ƀing loại lĕ soh luật quốc tế. Ñu hmâo đŏk jing luật quốc tế ôh met wa. Bộ luật dân sự ñu kăn thâo. Bộ luật hiến pháp quốc tế ñu kăn thâo. Kơnơ̆ng ñu thâo mưč, kơnơ̆ng ñu thâo pơčŭt, kơnơ̆ng thâo ñu pơrŭng đôč. Ƀing ih anăm tui ôh. Tui ta pô, tui kâo pô, 100%, lu tơpul ta, 100%. Djơ̆, mơ̆ soh. Ta pơdjai ñu ƀiă đơi. Pơdjai ñu 1000 čô dih ñu djơ̆ ñu tơnăng mưn pran, brơi ñu glĕ pơ miền Bắc ñu dih yơh. Mơ̆ng tơlơi phiăn hiến pháp ñu hmâo mơ̆, kâo pơhmutu mơ̆ng tơlơi phiăn ñu. Lŏn ala, bruă lŏn ala pơtơngư dih. Hăng Đảng Cộng sản Việt Nam dùng tơlơi phiăn ñu yua bộ luật hình sự. Bộ luật hình sự hiư̆m ñu, bộ luật hình sự lĕ kâo pơdjơ̆ hăng ih mơ̆ tui. Kơ anh A pơdjơ̆ anh C. Anh sa, anh A lĕ nao pơ sang anh C năm lĕ hiư̆m pă. Anh C tah pơdjai anh A mŭt pơ sang hiư̆m pă. Ñu hmâo nua mơ̆. Pô ñu A hmâo nua, anh C pơdjai ñu pơ sang. Kơ ta luật anŭn. Dah ih pơtah tơngŏng lian ñu arăng phat kơđi mbĭt. Pơ dah hơčâo lĕ nao pơrŭng sang arăng, arăng tah djai đôč, hmâo nua sam ta. Luật quốc tế anai, kar kaĭ mơ̆ luật kơ ană ƀuôn sang mơ̆ tơña Đêga ta msĕ mơ̆ tơlơi phiăn ta. Ta hmâo soh ôh, ñu nao sang ta nao mă lŏn ta čăm piêng ta krư̆ ta, ta tah ñu djai đôč. Ta pơnah ñu dŭm čô djai bình thường kơ anŭn. 1000, 1000 čô ñu djơ̆ ñu nơm mưn pran kơ ană ƀuôn sang Đêga ta yơh. Anŭn brơi ih thâo. Abih bang bruă. Hlơi pô ñu lĕ soh tơña lăng. Tơdah ñu đứng vị trí Tây Nguyên hiư̆m pă ñu mĭn. Lŏn ala abih kiaŏ pơtao djel hiư̆m pă mĭn. Kơnung djuai mơ̆ ană ñu pơdjai djel lah. Ơi yă plơi pla đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai yua kơ tơ ñu mŭt ih ƀuh yơh. Yua anŭn abih bang hlâo ta pơhiăp hlâo pơmĭn pơñen klă. Wơ̆t ƀing dŏ pơ akŏ dih. Wơ̆t ƀing dŏ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ dŏ Thái Lan, kơ pơñen kơjăp ƀiă tơlơi pơmĭn. Anăm pơtah, anăm pơhuĭ kơ ană ƀuôn sang ta ôh. Mrô sa ta hmâo soh sam ta lơkơt ôh. Anai tơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo hŏk mơak ayŏng adơi ah, kâo tlaih čun ƀiă kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ, ƀing ih krăp pơñen lăng kơ tơlơi mơdah ruă ruê Jrai New Free krăp hrơi mông. Anăm hmư̆ iâu gah ôh, bruă anăm mơtram yua djơ̆ ta ngă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ kiăng ngă soh. Djơ̆ yơh ta ngă. Ta hmâo soh. Lŏn ala ta pô, plơi pla ta pô. Hlơi pô ñu lĕ kiăng soh rê rê tơña kơ pô. Kâo pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Bơni abih bang ană ƀuôn sang khăp ƀing ah, kâo hŏk mơak krăp lăng Jrai New Free. Biă mă ñu mơguah kâo pơdah samơ̆ rơkâo kơ pap yơh, ană ƀuôn sang ta lĕ kâo lu ƀun tăk. Hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi ruă nuam ƀơi lŏn ala anai. Bơni abih bang ană ƀuôn sang khăp ƀing.